baba. Bibi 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 Yeah. Salut, ça va? Tu as une tête de machine à laver aujourd'hui. Tu veux que je te répare tes boulons à l'aide de mon tournevis intégré? En plus, j'ai assez d'huile pour arroser tout un cybercafé. Et je peux aussi m'occuper d'astiquer ton pare-choc. Et je peux même... Non, reviens là. Je vais te péter le circuit. Tu ne peux pas partir sans dire bonjour à mon marteau pilon. Moi, je me fais chier à parler en robotique pour te séduire et toi, tu veux partir sans même frotter tes boulons contre mes écrous. Non, reviens là. Je suis content d'aller faire la fête en discothèque. On va bien s'amuser et boire. Ah, c'est déjà la grosse teuf. On aurait dû venir plus tôt. Je vais me remplir le réservoir le plus vite possible. Toi aussi, R2. Tu devrais faire pareil. Hein? Ne te mets pas à l'écart. Hein? Hein? Mince, c'est les effets du before. Oh, te revoilà R2. Reviens Bibiba faire la fête. Youhou. C'est 9P8 fait un strip bubutise. Il a déjà retiré son pare-choc, babu bibi babu baba. T2P4 est totalement babasoul et Q5F9 a chopé H2K3. Moi, je veux bibu baba. Bubu, bibaba. Non, appelle-moi Z6PO, parce que je suis bourré. Bibi baba. Oh, moi, un pervers? Non mais c'est faux bababubibibuba. Tu es méchante. Bababubi. Reviens là, tu vas rater le spectacle bubu. En plus, ça déboulonne grave baba. J'ai même prévu de faire karaoké tout à l'heure. Bababubibibubaba. Un jour je serai le plus grand robot, je vis dangereux, sans limite. Je ferai tout pour séduire R2 et devenir un sex appeal. Je parcourrai la galaxie, traquant avec mes spams. Les robots femmes et leurs circuits, leurs fenêtres de Bluetooth. 6PO, c'est moi le plus grand robot. À moi, les robots nénètes. 6PO, rien ne m'arrêtera. Ma perversité triomphera. 6PO, je les aurai toutes. Un voyage informatique. Ça demande du débit. 6PO, je les aurai toutes. Je les aurai toutes. 6PO. Oh yeah.
parcourez la galaxie, traquant avec mes spams. Oh non, mais cette chanson dégage vraiment les couilles. Les femmes et leur circuit. Leur fenêtre de Bluetooth. 6PO, c'est moi le plus grand robot. Ah non, mais cette télé ne marche jamais. Pas grave, c'était nul de toute façon. Mais bon, pourquoi a-t-il fallu que Z6PO, ce crétin de robot babasoul, enregistre un clip pour son karaoké? Je vais lui refaire la carrosserie s'il continue à faire autant de merde. Assez-vous. Apportez-moi un menu maxi best-of. Max Stars Intergalactique, j'écoute. Une grande frite une fois? D'accord. Je vais vous renvoyer de la sauce blanche. Vite R2D2, il nous faut vite livrer le menu maxi best-of pour l'étoile noire. En plus, c'est pour mon ami Dark. Bien. Yeah. On ne doit pas arriver en retard ou on sera viré. Bobby Babu. Comment aurait-on pu prévoir que le vaisseau tomberait en rade? Mince! Et comment allons-nous livrer le menu maxi best-of à l'étoile noire maintenant? Sapristi. Quoi, R2? Oui, eh bien, parle pour toi. Si on se fait virer de notre job, on est bien dans la mouise. Bien sûr que non. En plus, c'était une livraison pour Dark Vador. Ouch, on va se prendre un savon. Où est mon menu? Il est perdu dans l'espace, Seigneur Vador. Quoi? Quels incompétents. En plus, j'ai faim. Oh, voilà la porte d'une cantina. Rentrons dedans, R2. Nous pourrons nous remplir la carcasse? Oh oui, j'ai envie d'huile. Hein? Qu'est-ce que? Pour accéder à la cantina, vous devez faire une bonne blague. Que dit-on à Dark Vador quand il nous casse les boules robotiques? Aucune idée. Eh bien, on lui dit Vador voir si j'y suis. C'est marrant? Hein? Non? Oh! Validation refusée. Ah d'accord. Non mais c'était ma meilleure blague. Laissez-nous rentrer maintenant. Non R2, ce n'est pas ma faute. Bon, viens, allons chercher une autre cantina. Salut cousin Vador, heureux de venir manger en famille grand cousin. Encore un repas familial, je déteste vraiment cette merde. C'est vrai que ça manque de meufs. Non, c'est carrément qu'il n'y en a pas une seule. C'est vraiment la grosse dèche. Au moins, on se revoit tous, hein Vador. On va encore se coltiner les discours du cousin Polo, quelle enflure celui-là. Mais, tu ne vas pas t'énerver, hein, s'il te plaît. Je fais comme je veux petite merde. Non mais regarde-toi. On dirait un goût de Michel sur pâte. Ne parle pas comme ça Robin des Bois ou tu vas le regretter. Content de t'avoir revu cousin Sylvain. Jetez-le dans la poubelle avec les autres méchants cousins.
c'est bon, le repas est prêt. Cool. Votre famille, enfin ceux que vous n'avez pas encore tués, vous attend Seigneur Vador. Lol. Merci monsieur de nous avoir guidés jusqu'à cette cantina. Nous allons nous remplir la grosse caisse. Eh, sortez les robots. Pas de ça dans ma cantina. Quoi ? Ouais, dégagez. Il vaut mieux que vous vous trouviez une autre cantina. Désolé. Ok, nous partons. Ah, nous n'avons jamais de chance. Au diable les ségrégations envers les robots. Et donc je lui ai dit, « Hey, mademoiselle, tu es ma lune et j'aimerais y déposer ma fusée. » Elle n'a pas vraiment apprécié et m'a répondu, « Tu sais quoi? T'es une planète. Bah oui, t'es pas nette. » Non mais t'es vraiment un loser. Tu t'es cru dans American Pie? En tout cas, tu es loin d'être Stifler. Non, pas du tout. T'es vraiment trop désagréable et con cousin Polo. Tu n'es qu'un. Oui, t'es un vrai con Polo. Allez, maintenant que Vador est là, on va pouvoir bientôt commencer mes petits-enfants. En plus, vu que Vador a tué la moitié de la famille, on aura beaucoup plus à bouffer. On va s'éclater la panse. Qui veut une sucette? Moi je voudrais d'abord manger des œufs, du mouton, du cheval, du salami, de la rosette, du saucisson, des petits canapés, des saucisses, des oignons, des cervelles de moineau, des phallus de pigeon, des phéromones de fourmis et des alvéoles pulmonaires de zoophiles. Tu vas bouffer ce que l'on te donnera, petite merde. Oui, c'est ça. Vous allez manger ce que l'on a, et rien d'autre. Pas de poulet, ni de mouton, ni d'agneau, ni de jawa, ni de moustachu sauce melba. Alors, qui veut une sucette? Mais moi je m'en bats les steaks cachés de ta sucette, papy. Personne n'en veut. Pas même cousin glouton. Moi je crache pas dessus, vu que pour l'instant on n'a rien à becter. Oh non mais tu vas pas commencer cousin Polo. C'est toujours la même chose avec toi. Mais non mais tais-toi, on veut de la vraie bouffe. Pas cette merde en boîte de sucette. Putain mais ferme-la, les repas familiales sont déjà assez chiants comme ça. Et c'est pour cette raison que tu acceptes de manger de la merde? T'es vraiment qu'un pauvre con Vador. J'ai pas bien entendu, tu as dit que j'étais quoi? Un pauvre con, c'est ça? Tu m'as coupé la pétine une bonne fois pour tout. Je vais maintenant pratiquer mon activité favorite, l'étranglement à distance. Ah bah oui, étrangle-moi pendant que tu y es. Allez viens. Tu as pas déjà assez tué de membres de la famille comme ça. Grosse machine à laver. Je te ferai réviser chez Speedy si je le pouvais. Ta gueule, cousin Polo. Ferme-la immédiatement. Quoi, ça sert un peu? Hein? Tu vas enfin la fermer, ta gueule? Et tu vas manger ce que l'on te donnera, la sucette de grand-père, par exemple. Vador, arrête de tuer tes cousins. D'accord, papy. Vous avez tous les deux gagné, une sucette pour chacun. Oh non, c'est pas juste. Oh, je vais écouter Ding Dong Song. Oh, ah, mais c'est quoi cette musique? My Ding Ding Dong. Deep in the night, I'm looking for some fun. Deep in the night, I'm looking for some love. C'est trop fort, crétin. Pourquoi il a remonté le son? Deep in the night, I'm looking for some beep. Non, promis, je vais aller baisser la musique. Je vais te déposer ici. Oh non, pas là. Je vous ai payé pour m'amener à une cantina, pas pour m'envoyer sur un astéroïde. Zut. C'est le terminus. Dégage de mon vaisseau.
Oh non, laisse un peu la musique. C'est peut-être la dernière fois que je l'entends. Non. Je déteste cette musique. Ah. Oh. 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 Ne me laissez pas, j'ai peur. Hein? Gardez-moi à votre bord. Eh mais ça pue? Ah. Oui, j'ai fait un gros pain. Ah, dégueu. Va dans le fond du vaisseau. Je te ramène sur ta planète pourrie. Merci, monsieur le chauffeur. Vous pouvez être heureux que j'accepte à nouveau de vous mener à une cantina. Putain, arrête ta musique. Oui, d'accord. Toujours pas de cantina à l'horizon. Pourtant, j'entends une petite musique. Moi aussi, je l'entends. Je vais voir. Voilà. D'accord, vas-y vite. Ouais, je vais trouver cette cantina-là. C'est bien. Oui, j'entends un bruit. Coucou. Alors? J'ai trouvé, hein? Raconte. Vite. Ben, il y a bien une petite cantina, là. Pas loin d'ici. Et toi? Dis aux autres qu'on a trouvé une cantina. Vite. Chouette! Enfin une cantina. Bibu baba. Et pas si vite. Boucu. Et attendez-moi. J'aime ce bifort. Je suis tellement bourré. Bibi. Gros stuff, où est ma gueule? Bibo Bobudu.